Voici Paul, un charpentier solitaire, vivant une existence simple dans un petit village pittoresque. Ce village se trouvait juste au bord d'une forêt sombre et murmurante, un lieu enveloppé de mystères et de légendes. Ses journées étaient silencieuses, rythmées par le travail du bois et le son des outils. Ses nuits, cependant, étaient encore plus solitaires, remplies d'un calme profond que seule la forêt pouvait comprendre. Un soir de brume épaisse, où le brouillard dansait entre les arbres comme des fantômes, Paul s'aventura plus profondément que jamais dans les bois. Il était attiré par une force invisible, un appel silencieux qu'il ne pouvait ignorer. La forêt semblait l'accueillir, l'enveloppant de son étreinte humide et froide. C'est alors, au cœur de cette obscurité enveloppante, qu'il entendit un fredonnement mélodique et obsédant. Une mélodie éthérée, quelque chose de pas tout à fait humain, qui flottait dans l'air comme une promesse ou un avertissement. Guidé par ce son étrange, il arriva au bord de la rivière. Là, baignée par la faible lueur de la lune, se tenait une femme. Une silhouette énigmatique aux cheveux noirs, des yeux verts troublants qui semblaient percer son âme, et un sourire mystérieux qui faisait basculer le monde sur son axe, promettant à la fois le paradis et la damnation. Ils parlaient peu, les mots semblaient inutiles face à la profondeur de leur connexion. Elle se nommait Lila, et sa voix était hypnotique, un murmure doux qui résonnait comme le chant d'une sirène, promettant des secrets et des merveilles. Paul était irrésistiblement attiré par elle, revenant chaque soir au bord de la rivière, incapable de résister à son charme envoûtant. Il se sentait comme un papillon de nuit attiré par une flamme, conscient du danger, mais incapable de s'en éloigner. Les villageois chuchotaient des histoires de créatures de la forêt et de dangers nocturnes, mais Paul les ignorait. Aveuglé par son obsession, il tombait amoureux, ignorant les avertissements et les regards inquiets. La forêt devenait plus sombre et plus menaçante à chaque nuit qui passait, mais tout ce qu'il voyait, c'était elle, Lila, sa lumière dans l'obscurité, sa raison d'être dans ce monde de plus en plus étrange. Paul et Lila se marièrent au printemps, discrètement. Les villageois y assistèrent, méfiants. Personne ne connaissait le passé de Lila. Leur maison débordait de rire, Paul vivant pour la première fois depuis des années. Pourtant, Lila restait mystérieuse, souvent à contempler la lune, ses yeux reflétant l'argent. Elle ne mangeait jamais avec Paul, affirmant qu'elle n'avait pas faim. Certaines nuits, elle disparaissait, son côté du lit froid. Paul ignorait les chuchotements et le froid qui s'insinuait dans son cœur. Il se disait qu'il était heureux, et pendant un temps, il le crut. Les nuits s'allongèrent, chaque crépuscule semblant engloutir un peu plus de lumière. L'obscurité régnait, enveloppant la maison d'un voile épais et silencieux. Et Paul, de plus en plus inquiet, remarqua des choses étranges, des anomalies subtiles qui le mettaient mal à l'aise. Un sentiment diffus d'appréhension commençait à l'envahir. De faibles glissements sous les planchers, des grattements presque imperceptibles qui semblaient se déplacer dans les murs. Puis, plus tangibles, des traces boueuses serpentant sur les planches, comme si quelque chose avait rampé à l'intérieur pendant la nuit. Une nuit, un vent froid et un sifflement glacial le réveillèrent en sursaut, un son perçant qui semblait venir de nulle part et de partout à la fois. Lila était partie. Son côté du lit était froid, comme si elle était partie depuis des heures. Il fouilla la maison, appelant son nom, mais seul le silence lui répondait. Les ombres se tordant sous la faible lumière de la lune, jouant des tours à ses yeux. Le sifflement devenant plus fort, plus insistant, comme un appel venant des profondeurs de la maison. La porte arrière s'ouvrit avec un grincement lugubre. Dehors, la lune était rouge sang, baignant le jardin d'une lumière sinistre. Dans le jardin, une longue forme sinueuse glissa dans l'herbe, se déplaçant avec une rapidité et une fluidité étranges, une vision cauchemardesque. Puis disparut, se fondant dans l'obscurité, comme un serpent dans son trou. Paul se dit que c'était un rêve, un mauvais rêve, mais la peur persistait, froide et tenace, ancrée au plus profond de lui. Le lendemain matin, Lila était de retour, comme si de rien n'était, son sourire lointain et impénétrable. La maison était lourde de secrets, un poids invisible qui pesait sur les épaules de Paul, le laissant avec plus de questions que de réponses. Par une nuit d'orage, Paul resta éveillé, les nerfs à vif. À minuit, le sifflement revint, plus fort que jamais. Il le suivit jusqu'à la cuisine et se figea. Lila était là, son corps se tordant, sa peau se détachant pour révéler des écailles scintillantes. Ses yeux étaient maintenant des fentes froides et reptiliennes. Paul voulait crier, mais ne pouvait pas.
Pendant un battement de cœur, son regard s'adoucit. Puis, elle glissa dans les ombres. Paul s'effondra, tremblant, la vérité indéniable. Sa femme était quelque chose d'ancien, et elle l'avait choisi. Paul ne pouvait ni dormir. The weight of what he'd witnessed pressed down on him, an invisible force keeping him tethered to the waking world, far from the solace of sleep. Each attempt to drift off was met with a resurgence of terror, a vivid replay of the impossible. Ni manger, la terreur le consumait. Food, once a source of comfort, now seemed like a foreign substance, impossible to swallow. The fear had become a living thing, gnawing at his insides, leaving him hollow and weak. Le jour, Lila était douce, a vision of serenity amidst the encroaching darkness. Her presence was a fragile shield against the horrors he now knew existed. La nuit, le serpent revenait toujours. The transformation, once hidden, now felt like an ever-present threat, a constant reminder of the creature lurking beneath the surface. Il envisagea de fuir, to abandon everything and run as far as possible from the nightmare that had become his reality. Mais l'amour et la peur l'enracinaient. Love for Lila, a desperate hope that she could be saved, and the paralyzing fear of what she might become held him captive. Il l'observait, cherchant le monstre sous la peau. Every gesture, every word, was scrutinized for a sign, a flicker of the serpent within. Une nuit, Paul décida de la confronter. He could no longer bear the weight of his fear, the suffocating silence. He needed answers, even if they shattered the last vestiges of his sanity. Mais, dans leur chambre, il ne trouva qu'un mot, a single piece of paper, bathed in the pale moonlight, its message radiating an unnatural chill. Écrit d'une main pas tout à fait humaine, the letters formed with a disturbing precision, hinting at an intelligence both ancient and malevolent. Tu m'as vu. Maintenant, tu m'appartiens. The words dripped with possessive menace, a chilling declaration of ownership that resonated deep within his soul. Pour toujours. An eternity bound to a creature of nightmare. L'encre scintillait comme du venin de serpent, a visual echo of the poison that had seeped into his life, corrupting everything he held dear. Paul cria, mais personne n'entendit. His voice, lost in the vast emptiness, a testament to his utter isolation. Les villageois dirent qu'il était devenu fou, unable to comprehend the horrors that had driven him to the brink. Errant dans les bois, hanté par ce qu'il avait vu. A broken man, forever pursued by the shadows of his discovery. Certains secrets sont trop anciens pour mourir. Secrets that lie dormant for centuries, waiting for an unsuspecting soul to unearth them. Et certains amours, aussi monstrueux soient-ils, ne lâchent jamais prise. A love born of darkness, sustained by fear, and destined to endure for eternity.